Dumela Mofumahadi Mmaposhudi Poshudi. Dumela ntate. Re thabela ho ba le wena televisioneng ya mo Afrika, mme re a tseba hore ho na le ditaba tsa metsi ena ya habo tsena tseo di busang tseo ka ratang hore o ke o bue ka tsona di tle di fihle ho ba boholo pusong ka botlolo wa ho ntate Mathibedi Mokgothu. A ke o re jwetse pele Mofumahadi hore na o busa dibaka difeng ka hodima dihlaba ka mo? Ka hodima dihlaba ka mona ke busa metsi e mehlano. Ke motse wa Haputsane, ebe motse wa Sebokwana, ebe motse wa Lekoro, ebe motse wa Maqwathing, ebe motse wa Mapeke. Maqwathing le ha ile karolo dipedi e le Maqwathing ha Nkwenkwezi le Maqwathing ha Mfanelo. Mme ke busa metsi eo e jwalo. Mme re na le mathata a mangata re le batho ba sehlaba sena. Ntlha ya pele ke hore re ntse re jara bafu ka mahetla. Mme jwale re bona hore ene batho ba banyenyana ba ya re siya, ba tsamaya ba ya moo dikoloi di ding haufi. Mme re bona so sala batho ba senang hona. Mme ba o re leng tsietsing ya hore na qetello ya bophelo ba bona ke efeng, hobane ba ha bana matla a hore bona ba ka tloha sebakeng sena ho ya dibakeng tseno ba ho aha motse o motjha ke tjhelete. Mme ha bana yona tjhelete eno. Mme ka hona re ne re kopa hore mmuso o go re thuse ka tsela. Ha ke kena tabeng ena ya tsela, ne se bile re na le moreronyana o fokolang le ha re soka ba re ba pejana. Re ne re rerile hore re mpe re ntshe lekgolo la maluti lelapa ka leng. E re ha re bona hore na re bokeletse ha kae, ebe re batla motho fela ya ka bang le thakadi hore phunyetsa fela hore empe be le skoskara se ka tsamaya. Tsela eo le buang ka yona ke e le kopanyang le tsela efe e kgolo? Re kopana le tsela e kgolo e tlang ka Tosing. Mme re ne re bona ho le bobebe hona ka mona ka Tosing motseng wa Hamabelatala. Ha ene ka ba motseng wa Hamabelatala kapa sekolong sa Hatha, re ka ra shejelwa bakeng tseno tse pedi hobane Hamabelatala re ne re tena re qholotswa ke tabena hore re kole ka tjhelete. Re qholoditswe ke taba hore re ile ra bona ha thakadi e kena motseng Hamabelatala e tlotla e etsa Batho ba puso ya dibaka ba reng bona ha le bua le bona ka taba ena? Re ile ra tshepiswa ntate hore ba tla re thusa ke bana ba makgotla a mathomo. Ho tloha ka 2009 ke ne ke ile ka ba setho sa lekgotla la puso ya dibaka ntate nakong e fetileng pele ke fumana setulo sena sa borena. Re ile ra fumana monyetla wa hore be baka sena sa rona se a balellwa ga dibaka tse ka etsetswang tsela. Lebitso la ED ya hao ke mang? ED ya ka ke Lekoro. Oh. Re ne re ile ra tshepiswa 2009 ne re tshepile haholo re tla ba le tsela. Se bile re phatlalaleditse le setjhaba ho theoha ha makwae hobane nakong eo Mokotjomela Community Council e ne e tloha ha Masiu. E tlo kena ka mona ka Lefikeng, e ntano hlwella mona ha Lekoro. Empa tsela ne di dipedi ka haro ho lebatowa le nna rona la ha o kganye le feletse ka jwale ka taba ena. Ha re ka ba ga tseba di ka tsejwa ke ba busi ka nnete hore na batho ba ne ba re eteletse pele ka nako eo ba le ba sebetsa ditaba tsa bona jwang, hoba re ne re tseba hore tsela yane e tsamayang mosewane ne ha Mohlakwana mane e ne hlahlangwa ke ya rona re tsena ile ya kwenywa ke ntate. Ha Mohlakwana yona ile ya sebetswa E sebeditswe ntate ho ya bo Hatshenki bo Kgakeng tsela ya kena e ne le hlohlojana. Re a le boamme ho na le ntlha e nngwe hape eo e leng tlhoko e potlakileng eo ka ratang hore babusi ba etseng. Ka ne ditlhoko ena rona ya tsela e hlile e potlakile haholo, empa le ya metsi e potlakile ntate hobane mmuso o ile wa re etsetsa metsi mona. Ile metsi ho kopantswe motse ona wa ha Lekoro le Sebokwana le Potsane, mme ba ne ba fuwa metsi a seng a le siyo hona jwale hobane re fepelwa ka motjhini. Mme ho la bonahala hore ho la tsuwa ditsoko tsa ntse matla tse le tsa qeteletse di amme
matlapa ano e re neng re hulelwa metsi ka ona ha kgaowa mehala mme ba phepelwa metsi metseng ba re bolella hore ka nnete ba tseba tsietsi ya rona fela ha bana tjhelete ya hore ba ka hira mokontraka ho tlatla re lokisetsa mono. Jwale ha ile motso wa Maqwatheng lekgotla la mathomo la Mokotjomela nakong eno le la re ahela sediba mme ne re na le takatso ya gore sediba seo se ke se ya tlase ka line le nngwe fe ka molaonyana o le mong fela ho ya tlase mole ho na le motsenyana o mongwe o tlase tanka e hodimo motse o tlase o mongwe hodimo bana ba hodimo bona ba haufinyana le tanka empa bana ba tlase ba hole nakong ya komello o ka bona mehau ntate e hlileng batho ba phela ka thata. Tlhoko tsa lona tse potlakileng ke tsela le metsi na hona le ya boraro mapthe ha re na ya boraro ha ka ra thuswa ka ntho tse pedi tsena metsi le tsela hoba mapekeng le diba di kalo ka ntho e ke sa etsebeng ho e bolela ha hona le hase le seng se ahilweng. Re a leboha mme Mfumane ya le buileng ke nna ntate ene ka re mmuso o ka thela taba tsa rona tsebe.